Serret an ostalerioù hag an tavarnioù aboe ouzhpenn tri miz bremañ, nemet amañ 'ba Lokmaria, 'ba Kemper, lec'h ma klever brezhoneg e sal vras ar Valum Dizouret. Pegeit 'teus ket gwelet an dud-se? Ur bloaz zo. Bloaz zo. Stajidi Mervent o deus kavet bod amañ goude ma vije bet serret an IUT. Penn-kentañ ar finañ on oa divizet e oa furoc'h kinnig kentoc'h ar c'hentelioù dre bellgelenn. Met tamm-ha-tamm e oa splann e oa un tammig dañjerus evit lod peogwir n'eo ket aes heuliañ kentelioù evel-se. E oa furoc'h kregiñ en-dro gant kentelioù dirak an dud. Neuze e oa ret deomp kaout ul lec'h nevez. Hag dre zigouezh hon eus kavet an diskoulm-se. Kinnig perc'henn an davarn zo bet ur gwir burzhud evit ar stajidi. Chañs hon eus bet quoi, peogwir e oa diaes-kenañ labourat er gêr. Quoi. Peogwir emaomp o teskiñ ur yezh, o teskiñ kaozeal, o teskiñ traoù, ha n'eo ket aes bezañ er gêr gant ur vikro hag o bountañ ur bouton quoi, bep wech hon eus c'hoant da lâr un dra bennak. Pa vez lâret de ma vignoned eh ben emaon o teskiñ brezhoneg en un tavarn, tout an dud a zo un tamm ya, souezhet. Me 'm eus mignoned o ben emaint o chom en en un nav metr karre abaoe ur bloaz quoi. Ya, se zo trist-kenañ. Ha ken bras eo an davarn ma c'heller doujañ da vat ouzh ar reolennoù yec'hed. Pont veze ouiont ket gwallgaer de blec'h de blec'h vefe met quoi de labour hendel quoi. Setu. Mais ya, ya, brav eo domp amañ, ya, ya. Deskiñ a ran buanoc'h marc'had? Te me soñj, ya, ha gant pell muioc'h a blijadur, quoi. Ha kaout plijadur hag ha fent, quoi, hag ya, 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 esaat a ra, te me soñj, ya, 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 ya. Abred diouzh ar mintin e lakont ar c'herreg en noazh. Hag aveliñ o fenn a c'hellont ober alies a-walc'h pa vez brav an amzer da zeskiñ ar yezh dre ar c'han. Ur mod da zistignañ war un dro.